pagsisimula bilang isang baguhan ng manlalaro ng Pinoy, normal nang makakalaban mo ay isa ring kapwa baguhan na boksingero na kapwa mo pa kababayan. Ngunit nang magsimulang aralin at gustuhin ng pasukin ng tubong Bogo Cebu City, Philippines na si John Noynay ang pagiging isang ganap na pro boxer, ay mas ginusto nitong piliin na dayuhin ng ibang parte ng bansa upang humanap doon ng boksingero na kayang tumapat sa kanyang lakas. Dahil sa mga naging laban lang naman ito sa Pilipinas ay sunod-sunod ang kanyang naitalang panalo at karamihan pa ay kanyang tinapos sa pamamagitan ng knockout. Ngunit ang isiping gawin pang patabalan ng kartada ang Pinoy ay tila naging tinik sa lalamunan ng kanilang mga boksingero. Dahil kung anong ginaling ng kanilang manlalaro ay dinoble naman ng ating kababayan. Kaya naman ng ika-9 ng Hulyo ng 2019 nang ikasa ang laban ng Hapon ng si Kenichi Ogawa at ng ating Pinoy na si John Noynay para sa isang 12 rounds bout para depensahan ang kanyang titulong WBO Asia Pacific Super Featherweight title. May kartada ang Hapon na 24 na panalo, meron isang talo at 18 naman ay kanyang tinapos sa pamamagitan ng knockout. Ang ating kababayan naman ay may 18 na panalo, 8 naman ay kanyang tinapos sa pamamagitan ng knockout. Naging maganda ang pinakitang galaw ng ating kabayan at bago matapos ang unang round ay todo sigaw ang mga Hapon sa kanilang kababayan. Sumapit ang ikalawang round. Magagandang patama ang binibitawan ni John Noynay. Ngunit sa hindi sinasadya ay nagkaumpugan ng dalawang boksingero na siyang humiwa sa kaliwang kilay ng ating kababayan. Sa ikatlong round sa hindi sinasadya ay mukhang nabawian ng Pinoy ang Hapon. Parehas nang silang may tama sa kilay at sa kanilang kalagayan ay mukhang patas na ito. Ngunit tingin ng Hapon ay parang sinadya ng Pinoy ang nangyari. Kaya nang simulan muli ang laban ay halatang napikon na ito.
皆さん傷はどうでしょうかね。流れ続けてますよね。おっとここで一気に小川が試合を決めてしまうと。まあ、血が目に入ると見えにくいんでね、お互い短期決戦になると思います。なるほど。務められてもしょうがないんで、言ってますよね。ショートレンジの短期決戦ですよね。もう集中して。このまま試合が止まりますと負傷引き分けとやりにくいですから、早く決めたいけど戦いに間がきますよね。成田さんの小川の立場ですとどう戦いますか。まあやはり務められてもということであれば行きますよね。なるほど。ここまでこのベルト、左のストレート、沈めてきた左のショートレンジのストレートです。上野以内。まあね、カウンターですね。左のストレート、ここまでプロ21戦戦って18勝、そのステップを踏みまして、ノーモーションの右のストレート、ナイスタイミングですね。右のストレートです。小川、この状況では少しまた止まってるように、先ほどはノーモーションの右がありました小川、左が当たれば右が当たる、右のボディストレート、ボディするといいですよね。画面となりますと、左フックです。以内もほとんどのパンチ、お辞儀する感じで頭を下げますからね。そこにアッパーとあと右合わせる、ここも少し頭をぶつかったでしょうか。今度は脳内に出血が見られますが、また小川にもこの少しバッティングが今日の試合の負傷引き分け、負傷判定までいくには試合の後半のラウンドに入らなければなりません。さあ試合が再開されますが、第4ラウンドは残りわずか。第4ラウンドがそういうところでね、集中力が切れたりする、そこの隙をついていけるかですね。ただ深さは浅いということで、試合の続行には問題がないということです。もらわなかったパンチをもらってしまったりする。なるほど。当然集中しようと思っていますが、なんで切れる、そんな。いい集中。右のストレートはまあお互いはもう相手の中にフェイントなる。右のストレート。最後そうですか。動きからも分かりますか。なんかこう動きというのか集中力が。Hindi pa nga natatapos ang ikalimang round ay itinigil na ang laban dahil makailang ulit ang tamaan ng sugat ng kaliwang kilay ng ating kababayan dahil sa pag-umpog nitong hapon. もう5ラウンドに入っていますからね。これで試合決まれば負傷の判定、負傷判定ということになりますね。ここまでのラウンドでの負傷判定、ここで試合を止めました。バッティングが再三ありまして、ただ先ほど帝拳ジム陣営からは負傷判定も見越してポイントを取っていこうと、その考えもリポートでありました。ポイントは取ってるなという、そんな声も聞こえてきました。さあ小川健一は多少不完全燃焼の部分もあるかもしれません。チャンピオンジョー・ノイナイ選手の4ラウンドに負傷した左目の上の偶然のバッティングによる負傷ストップですので、ストップしたボールノイナイチャレンジャーの小川は立ち上がったままです。ここまでのラウンドの採点ということになります。 WBO アジアパシフィックスーパーフェザー級のタイトルマッチ。Technical decision ang naging resulta, dahilan para maging tabla ang kanilang laban dahil sa injury na pwede pang lumala kung sakaling ipagpatuloy pa ang kanilang laban. Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.